Nina est le renne de Noël, de Nicolas Quillen, traduction de Lucille Galliot. La veille de Noël, Nina venait de se glisser sous sa couette lorsqu'elle entendit un tintement argentin s'élever dans le lointain. Diling, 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 dilong. Elle ouvrit les yeux, dans un sursaut. Quel était donc ce bruit étrange ? Elle se précipita à la fenêtre, mais ne vit rien d'autre dans son jardin qu'un épais manteau blanc, duveteux, brillant sous la lune. S'emparant de sa luge, elle dévala les escaliers. Riant aux éclats, Nina courut et sauta dans les airs et virevolta parmi les flocons. Une brise lui effleura soudain le visage et porta à ses oreilles la même mélodie mystérieuse. Diling, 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 dilong. Nom d'un Père Noël, il fallait qu'elle enquête. Pfiou ! Alors qu'elle filait à toute allure le long de la pente glacée jusqu'au bas de la colline, elle entendit le carillon magique résonner une nouvelle fois. Diling, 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 dilong. Le son cristallin semblait beaucoup plus clair à présent. Au milieu du sifflement, du vent et du bruissement des arbres, du frottement de la luge et du silence de la neige, les clochettes tintinabulaient encore et toujours. Diling, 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 dilong. Nina n'était plus très loin maintenant. Elle respira un grand coup, serra ses petits poings et pénétra dans les ténèbres du sous-bois. Elle trouva bientôt, suspendu à une branche, un beau collier rouge orné d'une ribambelle de grelots d'argent. À qui pouvait-il bien appartenir ? Alors qu'elle décrochait la parure, un autre bruit la fit sursauter. Crouch, crunch, crunch. Un renne sortit de l'ombre et s'approcha lentement de Nina, ses fines pattes s'enfonçant à chaque pas dans la poudreuse. Bonjour, murmura-t-elle, les yeux écarquillés. Est-ce cela que tu cherches ? Le renne s'agenouilla devant elle et patienta sans bouger, tandis que Nina lui attachait le collier autour du cou. Puis, se penchant plus bas encore, il plongea ses yeux de velours dans ceux de la fillette. Nina comprit aussitôt ce que l'animal attendait d'elle et grimpa sur son dos. Sans doute allait-il lui offrir une jolie promenade dans la forêt. Mais, à sa grande surprise, ils bondirent dans le ciel, constellé d'étoiles, et s'élevèrent au-dessus des bois enneigés. Sous le clair de lune, ils survolèrent 1000 paysages immaculés, 1000 mers miroitantes. Émerveillée par cette aventure féerique, Nina commença cependant à trembler de froid. Le renne bienveillant la conduisit alors jusqu'au lieu où elle pourrait se réchauffer. Tous deux atterrirent en douceur devant la maison de Nina. « Merci » murmura la petite fille en embrassant tendrement sa monture. Il n'avait nulle envie de se séparer, mais quelqu'un de très spécial avait besoin de l'aide du renne cette nuit-là. Bâillant à qui mieux mieux, Nina remonta discrètement jusqu'à sa chambre et regagna sans tarder le monde des rêves, où elle poursuivit son voyage magique. Diling, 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 dilong. Cette fois, les grelots d'argent ne réveillèrent pas la petite fille lorsque le renne traversa, à nouveau, le ciel d'hiver étoilé. Le lendemain matin, Nina ouvrit ses cadeaux de Noël, et dans l'un d'entre eux, désormais son nouvel ami ne quitterait jamais plus ses pensées. « À l'année prochaine !» chuchota-t-elle tendrement. Il plongea ses yeux de velours dans ceux de la fillette. Nina comprit aussitôt ce que l'animal attendait d'elle. Elle trouva bientôt, suspendu à une branche, un beau collier rouge orné d'une ribambelle de grelots d'argent. À qui pouvait-il bien appartenir ? Alors qu'elle décrochait la parure, un autre bruit la fit sursauter. Crouch,
Crunch, crunch. Un renne sortit de l'ombre et s'approcha lentement de Nina, ses fines pattes s'enfonçant à chaque pas dans la poudreuse. Bonjour, murmura-t-elle, les yeux écarquillés. Est-ce cela que tu cherches ? Le renne